India khou hei gari accident sw khou ruina theihmei sing hei phu tangna ngam mak khe. Indiamei tuang road system hei mpeyna fail sw the. Khwang khat pum ganv chui ganv chui thei e, heikumna khwang khat pum hei accident swmei kasing 55 e. Kumna 2023 khou na sini gari accident swna theihmei sing hei 1,70,000 tu gay hei theina si. Thow tuang gang ruina thei gay liang cho ta pi ganv khou hei 25 khou ruina 35 years age mansei nunc guay hei thei gay liang e twna sa e. Mei ganv hei zei kap pui ganv chapta tei yang yang pui ganv pui zat di the. Tabui sw twna theih tuang cho ta pi ganv khou hei gari thow khap lang khou ruina number 1, number 2, gari thow pi ganv khou hei chakchiat mak khou ruina number 3, zauzang ba khou ruina number 4, gari tuang traffic rule hei tachui mak khou ruina gay tu bam the, mi hei major swna bam e twna sa e. Kumna India khou hei gari accident sw khou ruina thei gay liangmei tuang state hei Uttar Pradesh, number 2 khou Tamil Nadu, number 3 khou Maharashtra the. Kumpui zaeng khou ruina India tuang tamei tuang mission akhat nai samei kiu thu 2030 khou hei India gari accident swmei sing or gari accident swna theihmei sing hei 50% samei kiu thu tangkhay hei tihan kei khang twmei tuang strategy e. Kumna asei dawluan November 10 khou hei Supreme Court ruina asei dawluan hei mik tunna lamei hei gari accident swmei kanei thouduak pei katuang Rajasthan khou re, Telangana khou hei, Rajasthan khou hei kabam akhatna khou gari accident sw pui ganv khou hei ganv lu padeih bu thei tuang. Heikumna Telangana khou hei kabam akhatna National Highway 163 khou hei kabam akhatna accident sw pui ganv khou hei ganv lu chaku bu thei tuang. Heikumna heikumhmei thouduak hei nuh mak khe, charyn ning e, ping ding e twmei zaeng khou ruina asei dawluan hei Supreme Court ruina mpeyna zaucsin bam the. Mei tare kazauhna 2023 khou na hei road accident sw khou ruina mansei lakh khatna 70,000 tu gay hei thei tuang. Khwangsing pum hei ganv chui tu gay thei tuang. Mei ta zauc pui ganv khou hei nuh mak khe, heikumhmei thiak hei twmei ta ataw tu Supreme Court ruina chapchana action la khang tei kaphian bam the. Heikumna India khou hei di road accident sw bammei rammei tei India tuang road safety measure hei fail sw bammei tabui sw tina cho hei the. Mi hei kalam akhatna ramh mak khe, mun gari thauhmei tuang problem na ramh mak khe, kakaipouc tuang problem na ramh mak khe, gari cheng tuang problem na ramh mak khe, cheng kasiamh chui mak khou, gari cheng kasiamh chui makmei tuang problem na ramh mak khe. Kumna aniu thei neih khat nungc ti hei Supreme Court ruina right to safety road samei hei fundamental right di the, Article 21 bangc khou lou kan the. Right to road thu nai tang tuang the, tiki thu right to safety road samei kiu thu cheng dui gayna bammei hei nang tuang fundamental right di the twna Supreme Court ruina nang khat nungc lou tang tuang di the hei ta thu. Ai mei tuang video upload sw tang kan the, sa dat lak khe, mei tuang gari accident swmei lammei sariang kanhei sa ku kan the, asei ruina kathumh man the. Kummei zaeng khou ruina detail kei dat lak khe hei guay thu. First khou problem tabui sw nunc cho India khou hei accident hei di sw bammei twmei hei, heimei nunc expert nunc ruina saloumei Hindu newspaper khou ariumei hei gari driving licence tii pui ganv khou tei hei aniu thay e, training swlou mak sini gari driving licence tii de private khang. Tiki thu commercial driving licence thu kage nai e training hei. Hei ramh makmei azu private khang bam nuh e, tabui khang bam nuh e, hei guay thu training kage mak e. Training sw mak sini driving licence hei tii e. Tiki thu kaniw ruina thu mpeyna recommend sw de, highly recommend sw de. Tiki thu mandatory swmei samei kiu thu law ruina sw o twna samei. Sw ni tuang de twmei thu nai. Heikum khou rui the, licence tii pui ganv khou hei training chapchana sw makmei nunc ta tiimei hei problem akhat re twna sa e. Samei kiu thu driving school hei mpeyna nai, ataw Manipur khou phou azu nai. Hei guay khou ta chapchana training pass sw patna driving licence la makmei or driving school khou training sw makna licence lamei, hei guay hei problem akhat re twna sa e. Gari thou thay ni, thou hei mak ni, training pass sw ni sw mak ni, driving licence hei tirap khou ruina mei tuang problem akhat the. Mei khou chapchana follow sw chuyna swna driving school khou training chapchana luaimei nunc khang na driving licence hei tii e tui tei, heikumhmei road accident azu hei pat bam pulak ge twna articles hymeipu ruina hy pat e. Tiki thu commercial purpose khang thu training kage nai, training chapchana training sw makmei nunc khang thu driving licence tii mak ge. Tiki thu mei khou sina chapchana follow sw mak ge twna si, chapchana rules follow sw mak ge, kaniw tini ti tizih taanv samei kiu thu standard naina mei hei follow sw mak ge twna sa na India khou hei. Heikumna India khou hei driving licence laa talou the twpui ganv khou thu, zaucsilou datmei kiu tu e. Driving licence sin bam ta luai the kuchang ni. Meipu hei gari thau khang fit sw ni sw mak cho, Kamei hei mentally alert sw cho sw mak cho, kamei hei naw cho swan cho, kamei hei biu, gari thau khang biu cho biu mak cho twmei rui thu zauclou dat mak khe. Driving licence tihow ta luai the twmei zam ni nai the. Hei khou ruina ni akhat suaidaihmei e twna articles imeipu ruina i pat e. Kalam thu gari thau bammei nunc ganvsak thu, naw sina, kapumc gang tang mak sina, kamei swan sina, ramei tei kamei hei mentally, physically fit sw makna, sam ki thu kamei zauczang khou rui bam nuh e, kamei hei wakhal nungai mak khou rui bam nuh e, kamei naw khou ruina bam nuh e. Heikumhmei nunc problem azuh hei naina naina passenger azuh ta phungc bam nuh e. Hei de passenger azuh, ramei tei commercial purpose khang sinswmei gari azuh hei thau bam nuh e, danger swmei. Driving licence lam khou sa pui ganv khou commercial tu e, tu tei aniu thay e, bus thaumei nunc, taxi thaumei nunc, ramei ki tei transportation system, MST, aniu kadai khou thau bam ning cho heikumhmei kummei, ramei ki tei langguat langdang khou truck, lorries, ramei tei vehicles dai daihmei, langguat langdang khou phungc pat phungc khou bammei tuang gari, ramei tei ambulance kummei, ramei tei fire service sw bammei gari nunc, hei nunc ta sa tuang e. Hei nunc khou nganv hei follow hei sw chui mak ge. Driving licence bam ta luai the tu khou zaeng hei check sw chui rou dat mak khe twmei tei ri da imeipu ruina i bammei hei. Number two problem India tabui sw tina cho hei di gari accident swmei sing gay bammei mansei hei zu lak hiana thei bammei tabui sw tin cho chwpui ganv khou hei India khou hei gari thaumei tuang rules hei azuh nai. Mi hei first swna 1989 khou hei pass rou tang tuang the. Heikumna Motor Vehicles Amendment Act 2019 khou amended sw the. Mi rung khou kiu gay gaymei gari kum thau nina re, heikum nina re, hei san pa kum nina re, mi piumei tei punishment kum tii nina re, ramei tei kakhang tei fine hei zu la nina re, licensing heikumhmei tak sw nina re twmei tuang rule gay gaymei azuh nai tuak. Hei ti hei tathuih ngam mak khe. Hei ti hei chap chani enforce sw ngam mak khe, implement sw ngam e twmei tuang problem akhat dailiangmei second khou bam e. Yes, kaniw ningtow tow khou thu sw de, chap chana sw de. Tiki thu, kaganv kathuihna consistent swna sw ngam mak ge twmei tuang ni da. Consistent samei thu thak dat makna everyday khungsing khat sina kan makna chap chana mei tuang rules guay tei tathuih ngam mak ge. Thau ruina cho kadai swna thu hei guay ta ngakthuih khang thau ruina sw khang kazi bo. Police tuang duty thena ni, traffic police tuang duty thena ni. Mi khou hei rules azuh naimei hei gari hei san pou thau khap nina re, speeding, overloading swmei, lane violation samei thu, lane pei thau pat zat zat thaumei, bai zat thaumei na ding cho hei tei rule tat makmei. Hei guay ri tui ataw hei gari thau khou ruina mansei hei zu thei bammei tuang problem top swmei. Traffic police or police nunc azuh hei kaniwmei tei tathuih khang ruina mpeyna taanv taanc de, taanv taanc ran de, tiki thu mansei sw pui chaeng khou ruina kaguayna 100% chang thu tathuih ngam mak ge. Samei ki thu implement sw ngam mak ge. Heikumna khou tun ti hei technology kauh kauhmei azuh nai de, camera gay gaymei azuh fix swlouna digital tuang system azuh gay gaymei nai bam sini, hei tini cover sw thuih ngam mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina Supreme Court ruina sadat sadat bammei akhat nai. Mi ki thu, heikumhmei tuang rules chap chana follow sw khang technology kauh kauhmei electronics tuang enforcement standard azuh hei ringcthau kho twmei ta re, kaniw ruina recommend sw bammei hei. Tiki thu mei tei ataw phauh thu guang tang ngam makna bam di he. Number three, tabui sw tina cho India hei gari accident swmei sing hei zu gayna mansei hei zu theina bammei. Number three khou ruina infrastructure hei gay mak khou ruina. Sa bammei guay ai sa twna mak ge, tiki thu news theilayna ilou bammei tei sa bam tuang e, atuang ningting na mak ge. Hei heimei expert nunc ruina i patloumei articles tei theilayna sa bam tuang e. Indiamei tuang chaeng, Indiamei tuang gari highway tuang chaeng khou hei gari thak chuyna thakpui bam, or ramei ge ti tei accident sw pui ganv khou kahui tam mak khang barriers azuh loumei tuang azuh hei mak ge. Mei tini problem akhat the. Kumna Indiamei tuang gari chaeng hei thow khap thu khang lana kasiamhlou e. Gari chaeng khou pothole azuh hei nai e. Ramei tei gay gaymei tuang gari chaeng khou hei than makmei, concrete chai chuilou makmei. Ramei tei gari construction sw bammei daeng khou hei khoutei notice hei tichuina tiilou makmei. Gari bending sw pui ganv khou hei notice tichuina tiilou makmei. Hei guay ni problem akhat e. Akhat da ruina tabui cho ta pui ganv khou hei urban areas khou gari hei zu hei tapat ta bam pui ganv khou hei maansei nunc Phay tatmei tuang mansei nunc guay hei tat chuyna tat ru khang hei chaeng kasiamh chuilou makmei. Gari hei zu ta pat tuhutna bam khou tei hei, aniu hei mik kak khou ta pat khang karamh khou ruina azuh hei suai kamei azuh nai the. Heikumhmei zaeng khou ruina gari chaeng khang bai tap, mansei chang khang bai tap kasiamhlou makmei. Hei guay ruina the sai, gari rui mansei rui tat kariu bammei zaeng khou ruina khou ta suai nuhmei azuh pat nuh e. Kumna akhat hei suaidaihmei thu tabui cho twpui ganv khou hei, road accident patpui ganv khou hei mei daeng khou hei hospital gaygaymei, facility gaygaymei makmei. Kumna ambulance ni kating khatna khou guang tang ngam makmei. Mei tuang problem ni ganvsak nai twna sa e India khou hei. Hospital daeng khou accident swloumei thu lev khat de. Tiki thu hospital khou ruina u lam thu ambulance na tang ngam makpui bam khou accident swloumei. Kating khatna khou first aid tii nuh makpui bam khou accident swmei. Hei guay akhatni problem e. Heikumhmei zaeng khou ruina India khou hei road accident hei tabui thiak hei sw thek khou cho. Kandih India khou hei accident sw khou ruina theihmei si hei tabui thiak hei reduce sw khou cho zauc pui ganv khou hei, first, second, third ti hei katumna tithuih khang akhatna swna function sw nina re twna sa e. First tu tabui cho license tiimei thiak tei. Pangti tiim khang guang guangmei ta license hei guang guangmei kathuih ta pangti tiim khang ni. Khoutei training luai patmei nunc khang na tiina tuang. Khou hei private tuang bai, commercial tuang bai. Kumna India khou hei license hei tabui thiak la ni e, na ni cho twmei tei rules ta pan nai de. Hei ti hei ganvsak thu follow sw mak. RTO ruina tini nimei ta pangti ti, nei guang guangmei ta pangti tiimei thiak sw mak kha. Number two ruina infrastructure gayna nai khang India khou. Infrastructure samei tabui cho twpui ganv khou gari chaeng bam nuh e, gari thakpui bam bam nuh e. Ramei tei mansei re, gari re, tat cham mak khang tiipat tiihutmei bam bam nuh e. Akhat ruina number three khou tabui cho twpui ganv khou hei, law hei, India khou hei Motor Vehicles Act 2019 khou amendment swloumei ti hei, hei ri nai, hei ri nai, hei guay tei. Law hei kaguayna ta thuih ni tuang, vehicles tuang law hei ni, hei guay ta thuih pui ganv khou hei, mei kathumh kariu pui ganv khou hei, India khou hei road accident swmei chang hei mpeyna tirau kei nuh e. Hei the, mei guayna ta thuanc ku re zaucloumei khang tei. Asei daw lana a video hei mpeyna dui the, kumna basic ni gidou hei sa mak khe kalam thu video saeng lang lang pui zaeng khou ruina basic sa bammei tu tei. Thuanc ku the mei guayna zaucloumei khang tei.